Azul, sslam d ḥmiyan fell-awen anda ma tellam, aḥuddu aḥunnu fell-awen irkelli. C'est pour ça ttuɣaleɣ-d ɣur-wen ula d nekkini, yis-wen, ɛṭikum ṣṣeḥḥa, tanemmirt-nwen. Ula d nekkini yis-wen i sɛiɣ lkuraj. Imala, waḥed ssmana yak ur d-uɣaleɣ ara. Ayen, ɣef teǧǧalt lxedma, rnu-yas azɣal, aql-aɣ newwa dagi ay atmaten, la canicule totale. Lḥemdulillah, à partir uzekka, normalement, ça va. Imala, ass-agi c'est une occasion, nniɣ-as wellah ad uɣaleɣ ad sen-d-ḥkuɣ yiwet. Tagi, tlata yimdukkal, yiwen d aṭelyani, wayeḍ d arumi, wayeḍ-nni d aɛrab. Sɛan projet deg yiwet tqenṭert akken meqqret, ad tt-xedmen, cerken-tt i tlata yid-sen. Msefhamen kul wa d acu ara d-yawi i tqenṭert-nni. Ini-as uṭelyani-nni, ini-as nekkini, fell-i ssiman, agravier, rrmel. Inṭeq-d urumi-nni, ini-as nekkini a wlidi, fell-i la soudure, la finition peinture. Inṭeq-d waɛrab-nni, ini-as nekkini fell-i uzzal. A sidi, kumaṣan xeddmen tiqenṭert-nni, alammi tekfa kullec, bien présenté. Ssmana kan ɛeddant-d l'inondation kan, dɣa glan s tqenṭert-nni wwin-tt. Ay yesḥissif uṭelyani-nni, as-iqqar, ya ḥesra, acḥal xesreɣ n ssima, rrmel, agravier, yuɣal kullec iruḥ baṭel. Inṭeq-d urumi-nni, ini-as acḥal xesreɣ la soudure d akataya, acḥal xedmeɣ la peinture-nni luxe, bien présenté, taggara kullec iruḥ baṭel. Inṭeq-d waɛrab-nni, ini-as ḥemdullah ya Rebbi, imi ur sexdimeɣ ara uzzal, axaṭer lukan sexdimeɣ uzzal, ataya kullec iruḥ baṭel. Annak tagi d yiwet tlemẓit, tessawel-as i yemma-s i tilifun, alo a yemma, terra-yas-d awal, tenna-yas a yemma, aql-iyi ad nuɣeɣ deg wergaz-iw, bɣiɣ ad s-dduɣ di neqma, ad d-aseɣ, ad d-rezfeɣ ɣur-wen. Tenna-yas ala a yelli, ma yella txedmeḍ-as akken, am akken tesɛiḍ d acu s-txedmeḍ. Tenna-yas anef-as ad d-alseɣ nekkini, ad d-rezfeɣ ɣur-wen, ad s-wariɣ nneqma n ṣṣeḥ amek texdem. Annak wagi d yiwen i s-yennan i tmeṭṭut-is, a Nura. Tenna-yas-d anɛam, ini-as d anwa i tḥemmleḍ, d nekk neɣ d idrimen-iw? Tenna-yas ur k-ḥmileɣ la kečč la idrimen-ik, di sin yid-wen ḥaca lewsex n ddunit.